Bisa mi no por papia pa minister, mi no ta bay papia pa minister. Mi ta haya un desaroyo bon, si mi por bisa esaki. Corupcion ta saliendo na cla, casonan ta wordo entrega, ta wordo persigui, sentencianan ta wordo dicta. Mi ta kere esaki ta un desaroyo positivo. Si bo wak bon cuanto aña largo corupcion a keda kieto. Cu sentencia ta cay e ta un indicacion unda nos ta bayendo cu nos pensamento riba e tipo di actonan aki den politica cu fondonan publico. Mi a comprende berdad cu a haci un inval, entre otronan un ex minister, dos ex minister tambe di partner den coalicion. Mi ta kere e preocupacion mas grandi ta pa e persona cu actualmente ainda ta den servicio. Y nan tambe mi lo ke wak kico ta e pasonan cu gobierno ta bay tuma lugar, ta bay tuma. E tabata 2 dia pasa segun mi cu nan haci e inval, 2 dia pasa. Mi lo ke wak tambe ki reaccion ta bin for di gobierno pa loke ta sucesonan, kico ta pasando. Mi ta spera si nan tuma pasonan pa mustra cu esaki no ta algo cu ta aceptabel. Dus comportacion cu ta coruptivo. Mi ke bisa coruptivo. Dus pa tuma e pasonan necesario. Pero al mismo tempo mester bisa si cu manera cu e parte loke ta trata di caso di meneer Sevinger, nos si tur hende ka yega puntra nos, nos bisa ya nos no ta hues, dus hues ta decidi. Un hende ta innocent until proven guilty, dus si ta conta pa tur e personanan cu ta den e caso aki, so nan tin bay bringa nan caso trece dilanti. Dus pasa cu esey tambe nos ta para pe, pero esey ta realidad si cu nos ta bibando cu hopi cos bini na cla y mi ta spera ora ombudsman tambe bini cu mas di con aki pa sali na cla y bini na dilanti. Marco, bo tin pregunta mas? Pesey mi no sa kico maneho riba esaki ta. Esey ta preguntanan tambe cu nos tin prepara pa wak, sa, el a pasa 2 dia pasa. Kiko Kiko proceso, te no? maneho riba esaki, kiko e leynan ta bisa, kiko na con nan ta bay om ora un hende ta un sospechoso of ora nan haci un inval. Nos no tin tur e informacion ainda, pero mi kier sa si kiko maneho ta riba esaki. Locual si mi a ripara, paso di tur cos cu ta pasando, e buraconan den maneho ta saliendo na cla. Anto unda tur nos tin cu bay regla cosnan den ley, regla cosnan den maneho, pa e tipo di cosnan aki no sigui pasa. Mi ta consciente no tur cos bo por prepara pe. Vooral cu si bo ta firma un contract di ambtenaar, un OVO, bo no por prepara pa tur cos. Pero mi ta kere ora bo wak cu tin un desaroyo den e tipo di comportacion aki, bo por cuminsa wak, ok, unda nos tin cu bay tapa, of kita, of hala, den cierto maneho, pa e cosnan aki no por sigui pasa. Anto si e pasa, di biaha con bo por actua riba dje.